Jæja. Það sem við ætlum að gera núna, við ætlum að skrifa saman eitt svona forrit sem að æfir okkur aðeins meira í strengjum og það snýst það að það heitir sem sagt count characters og snýst það að við lesum inn streng frá notandanum og teljum síðan hversu mörg A er í honum, hversu mörg B, hversu mörg C og svo framvegis. Teljum öfulega alla bókstafuna, teljum höldum auðvitað tíðni bókstafuna í streng frá notanda. Ég búin að búið til projekt hérna og við höfum náttúrulega búin að tala um þetta marg oft hvað gera maður þegar maður byrja á svona verkefni jú, maður þarf að átta sá hver eru einstakar einingar þess hver eru hlut verkefnin hvað dettur ykkur í hug hér hvernig getum við að brotið þetta niður Já, við þurfum einhvers konar hérna rítfall, er það ekki? Getur byrjað á því. Hvað þau að kalla þetta bara svona get string. Það getur verið svona sem sagt, fall sem að heit, ups, get string. Heitir get string, tekur ekki neitt, en skila string tilbaka. Bara strengur sem að notandi slærin. Hvað þurfum við síðan að geta gert? Við þurfum sérst að við fáum þetta frá notandanum og þurfum að geta talið tíðnina á sérhverjum staf í strengnum. Og þannig erum við ekki að velta fyrir okkur sko hvort sem eru að hástafi eða lástafi. Það væri einn möguleiki ég ætla að reynda að einn möguleiki væri sá að vera með svona eitthvað remove punkt fjallæja punktur að koma úr hérna úr strengnum en þá lendi ég því að það líka geta fjallæja tölur vegna þess að ég hef ekki áhuga á tölum þannig að þyrfti ég dálítið stóran sko hérna punctuation streng og þyrfti að sjá til þess að vera ekki svígar og hérna hotklofar á allt þetta þannig að nota aðra leið til þess að gera það. Ég ætla hreinlega að nota fall sem að skila mér trú eða fólst tilbaka hvort umræður eða bókstaf eða ekki. Ég hef ekki sent eitt staf þar inn og það segir mér er þetta bókstaf eða ekki. Skoðum það eftir. En sko, ég ætla þess að ekki gera greina mér á hástöfum og lástöfum. Hvers konar fall þar ég þá? Ég þarf make lower eiginlega. Ég þarf bara hérna Er það ekki fall sem við vorum með áðan kalla þetta bara make lower og það tekur inn string og ætla líka að senda pass by reference eins og við gerðum áðan og skilar það tekur inn þennan string str og skilar honum tilbaka hérna þannig að hann innihaldi bara lástafi ok hvað þurfum við meira Já, ég þarf þetta fall sem passar upp á en ég ætla að nota það reyndar inn í öðru falli. Sko, mér vantar eiginlega hjartað í sko, verkefninu. Það sem að framkvæmir alla vinnuna sem að telur fyrir mig stafina, er það ekki? Og ég ætla bara að kalla það count characters bara og það tekur inn strengin frá notandanum, str Og þá kemur eiginlega spurningin, ég ætla að kalla hérna skila void, sko, hvernig geti ég yfir höfuð haldið utan fjölda stafa í streng? Hvað geti ég nota til þess að gera það? Á ég að vera með sko eina breytu sem heldur utan A, fjöldan af A, aðra sem heldur utan B, þriði sem heldur utan fjöldan af C og svo framvegis. 26, það eru sko 26 bókstafur í enska stafrófinu, við skulum bara gera ráð fyrir við sem að gera þetta fyrir enska stafrófið við ekki fínt á þetta fylki, leið og maður sko er farin að segja þetta, jú, heyrðu, ég þarf 26 breytur þá er maður augljóslega á rangri leið þannig að þá er lausnin yfirleitt fylki þannig að ég geti verið með fylki hér
sem ég ætla að kalla hérna R og þetta var leiðin til að senda inn fylki ég ætla að senda inn fylki inn í þetta fall og láta þetta fall fylla inn í fylkið þannig að í R af nulli verði hvað? Fjöldin af A R af einum verði fjöldin af B R af tveimum verði fjöldin af C og svo framvegis Nei, þarf ekki að vera tvívitt Þetta bara heldur utan, bara eins og það skilgænt hérna, þetta einvitt fylki sem heitir hérna R og mun halda utanum tíðni á sérkunum bókstaf. Já, og svo þar ég eitt það ekki sem að svona skrifar út einhverja niðurstöðu. Þannig að ég þarf eitthvað skona display falli hérna í lokin, kallum það bara display results, sem tekur þetta fylki hérna og skrifar út niðurstöðuna. Já. Já, þá þá ertu komið tvívitt fylki. Já. Já. Já, þú þarft í sjálfu sér ekki að gera, já, sko, sjáum hvernig hugmyndina útfærslunni, þá sjáum við kannski, þá skýrst þetta aðeins betur. Sko, ég ætla bara taka þetta make lower hérna, því það alveg eins, það ekki? Hvað var það? Make lower, það var í lausninni þarna sem vorum að skoða áðan í display 88. Það setja það hérna og það var reyndar með aðeins öðru, það var svona bara. Það nákvæmlega eins, þessi, ég hef breyti ekki neinu hérna. Svo var að við þurfum get string fall sem að tekur ekkit inn en spyr bara notandan um einhver streng og ég ætla að lýsa yfir þessum streng hérna þetta verður til tómu strengur það ekki þetta skrif eitthvað hérna út eins og bara enter a string svona og ég ætla að lesa þann streng sem að notandi slæðir inn hér það ekki bara og return honum þetta mun ekki alveg ganga já ef ég ger þetta svona þá lendi ég hverju hann tekur það fram af fyrsta bilinu ég vil er það ekki geta slegið inn eitthvað eins og programming is fun og það verður tíðni af sérkjörnum karakter verður talin og það verður space inn í honum þannig ég vil nefnt nota getline í þessu tilviki, ég vil nota getline cin.str svona var það ekki það ekki jú, hvað ég með hér include io stream og ég þarf þá hvað, include string Getline kemur líklega í iostream eða kemur það, nei, það kemur í string, já. Þannig að þetta ætti að ganga svona. Já. Spurning, á þetta að vera const eða á þetta ekki að vera const? Nú, hvað Hvað öðruvísi? Já, hér. Já, það skiptir endar ekki máli. Já, það eiginlega það sem skiptir öllu máli tagið, sko. En hvað ég kalla breytuna í yfirlýsingu, versus hvað ég kalla hana í útfærslu skiptir ekki máli. En við skulum svona hafa, nei, ef ég breyti í hér, þá þarf líka að breyta í hér. Það ætla bara að hafa þetta svona. Sjáum hvort að það gangi. Sko, á þessum tímapunkti, eins og við stundum talað er kannski ágætt að hérna, bara kommentar út eitthvað sem við erum ekki búin að útfæra og aðtöfa þýðist þetta. Já, þýðist. Við erum ekki eins og búin að sko, kalla á þessu föll en þetta þýðist núna. Þannig að það ágætt bara að gera þetta svona
stigu vaxandi, er það ekki, eins og við tölum við síðast. Nú, í aðalforritinu þurfum við greinlega að kalla á getstring, er það ekki? Þannig að við þurfum að eiga okkur eitthvað streng hérna sem niðurstaðan að því að kalla á getstring. Er það ekki svona bara? Og við þurfum að geta að kalla á make lower og ég var að kalla það bara eitthvað svona lower str kallum á make lower með þessum streng sem að við lásum inn þetta tvennt ætti að þýðast já nú erum við bara að nota föllun okkar og nú skulum við byrja að útfæra þetta hérna count characters svona hvað hérna hvað þurfum við að gera hér hvernig eigum við að fara því að telja tíðni sérhvers stafs í strengnum sem að koma inn hafa við þurfum forleikju Já, gæti náttúrulega að vera með hvaða líkju sem en það ágætt að nota forlíkju. Og já, eins sama sem 0 upp í segiru hvað? Ups. Upp í lengdina, já. Og meðan þetta þá minna heldur en str.length, er það ekki? Sko, str það sem kemur hérna inn. Og ég get... kallað á lengdafallið með því að nota hennar ritað str.length og hækka í hérna. Svo býjum við þetta blokk og nú spurningin og hvað svo? Akkur ég að búa til forleiki yfir höfuð? Fari gegnum, já. Ég vil rúla mig í gegnum strengin. Og í sérhverju ítum vil ég gera hvað? Já, eftir hvað karakter að ræða. Og en hvernig kemst ég í karakter? Ég hef áhuga á einstökum stöfum í strengnum. Þannig ég gæti sagt kar kallan CH bara sama sem, ég ætla að komast núna í núverandi staf í strengnum hvernig gerir það? Aftur? STR af I er ekki? Því I er hlaupa breytan þannig í fyrsta skipti verður þetta STR af 0 það þá 0 stafurinn í strengnum í annað skipti verður þetta 1 og þá verður stafa númer 1 eða raunvægilega stafa númer 2 þannig að þá ég komið með stafin og nú eiginlega komið með því að sko ég vil halda utan tíðni hversu oft þessi stafur kemur fyrir í steinum en ég vil engungu gera það ef þetta raunvægilega bókstafur og þá komið þessi falli sem vorum að tala áðan sem að talar reyndar í tengslum við hérna síðast strengi, þetta heitir is alfa það svona þetta fall is alfa og tekur strengin sem að ég að fara að tekka á if is alfa ch, þetta mun skila með trú ef að hérna karakterin bókstafur opna bók og loka hérna Þannig ég vil einhverju gera þetta ég fæ trú og þá kemur eiginlega að málið hvernig fer ég að því að uppfæra rétta stakið í fylkinu arr hérna af því að munið það sem ég sagði áðan arr af 0 á að halda utanum fjölda af A arr af 1 á að halda utanum fjölda af B og svo framvís bara
Tjær mínus A. Byrjum nú við. Tjær mínus A. Sko, ég ætla að setja þetta inn í breytu hérna, kalla hana bara index. Þetta hérna svona dálítið trikk, má segja, sem að maður þarf ofta á að halda. Sko, CH hérna bókstafurinn. Svo dreg ég frá bókstafin A. Og ef þið kannski muni eftir þá sögðum við að það væri samsvörun á milli karaktera og integra í C++. Það að segja, tiltekin karakter, hann hefur ákveðið númerist gildi, ekki? Hann hefur ASCII gildi. Og reynda vill svo til dæmis litla A hefur hérna, hvað var það, 97. Munið það? Ef maður rétt þá verða 97 sem að þýði þá að þegar ef að þessi karakter hér litla a þá stendur hérna 97 mínus 97 sem 0 og þá ég að ég komið indexin 0 hér ef að þetta hérna litla b þá stendur 98 mínus 97 sem 1 Þannig að þetta svona trikk sem mjög algengt þegar maður að vinna með bókstafi að nýta sér það að það samsvörun á milli bókstafa á númeriska gilda. Og ef ég veit indexin, hvað geti gert þá? Ef ég veit rétt indexin? Setta á réttan stað í þessum array hérna. Array af hverju index Hvað við gera? Plus, plus. Að því gefnu að fylkið sé uppastilt rétt, það ekki? Að sé nullið í upphafi. Ég að treysta á það þarna. Þannig að þetta sem sagt, það sem þurfi eiginlega að sko mun úr þessu að það hægt að nýta sér svona trikk. Að þessi þetta samsvörunum milli bókstafa og integra. Nú ef að við köllum á þetta, þá verðum við að gera það einhvern veginn svona það ekki count car það skilar void í þessu tilviki, það tekur inn strengin og tekur inn eitthvað fylki sem við erum reyndar ekki búin að skilga hérna, ekki að kalla það arð hérna. Hvernig lýsi ég yfir þessu fylki? Fylkjunni arr. Það int, það heitir arr. Hver stærð þess? 26, að því það 26 bókstafir í hérna enska stafrófinu, þá væri ein leið að segja 26, sem við erum alltaf að segja það leið og við sjáum okkur vera slá inn svona fasta, þá erum við raunvægilega að gera þetta að konst í C++. Þannig að vera eðlilegt að kalla þetta bara letters eða eitthvað svoleiðis og vera hér uppi með const eða hvað er þetta? Constint eða ekki? Constint letters saman sem 26. Það myndi þýða það að ef við breytum þessu fyrir eitthvað annað tungumál þá myndum við engöngu þurfa að breyta í hér uppi eða ekki? Nú, það eitt vandamál þá hér í viðbót, það að þetta fylki okkar ekki uppastilt. Þegar við lýsum því svona yfir, þá ekkert garantí fyrir hvað í einstöku hólfum í fylkinu. En við vorum raunvægilega treysta á það hérna, hér, að það hafi verið nullið í uppalega, að því við leggjum hann við. Hvað getum við gert þá? Gæti búið til forlúpu sem að núllstillera, sem búið til eitthvað fall sem heitir init array, rúlla sig í gegnum það og núllstillir. Það mjög algengt, það önnur leið sem mikið fljótvirkari. Og það að nota initialization sem svona að þegar maður að uppastilla fylki, þá getur maður sett slaufissu í opnað, slaufissu í lokast og sett síðan inn gildin. Og einlega væri svo að setja hér 26.0.
Það væri ekki mjög hérna svona ja væri ekki mjög góð leið vegna þess í fyrsta lagi þá þessi setting hérna þá orðin háð því að vera 26 hvað ef ég breyti síðan lettis yfir í sko eitthvað annað tungumál það sem eru 36 bókstafir þá myndi ég þurfa að breyta þessu hérna líka en það reynda vill svo til að ef maður nota svona initialization og gefur bara fyrsta hólfinu sem þess að arra af nulli eitthvað gildi og tilgreinir ekki meira þá verður hitt sjálfkrafa að sama gildi þannig að þetta dugar það sem ég effektivt að gera núna að segja arr af nulli fær gildi 0 en að því ég tilgreinir ekki önnur þá fá öll hinn hólfin það sama gildi þannig að þetta svona kannski auðveldasta leiðin til að uppastilla fylgi ok, ef að prófa hérna þýða hérna fæ ég warning já, þetta sama warning og við fengum aðan ekki, með unsigned int þannig að breytum þessi unsigned þýðum það þýðist allavega og þá vantar okkur bara það ekki fallið sem að skrifa út niðurstöðuna hvað hér það display results þannig að við skulum gera það svona display results það tekur inn einmitt fylki sem að count car fallið sér að búa til fyrir okkur eða hérna reikna út fyrir okkur það ekki display result display result, já takk og þá vantar okkur bara hér Þetta, það ljóst það ekki að þetta, það þarf að vera einhver forlíkja hérna. Það ekki? Við þurfum að hlaupa, að því við ætlum að sko skrifa út tíðnitöluna í sérhverju hólfi í hérna fylkinu. Það verum með einhverja forlíkja hér sem hleypa frá nulli. Á meðana í minn en hvað? Lettas. Í þessu tilviki 26. Hækkum hér, búum okkur til blokk og það sem ég vil eiginlega fá út hérna já, ok, býðum aðeins með það við skulum bara skrifa þetta svona out ég ætla að skrifa út sér sagt, hvað í hverju hólfi, hvað kannig gerir ég það R af I og með hérna end line hérna á prófum þetta þýðist þetta já enter a string madam I'm Adam hvað þýðir þetta runtime error það einhver agalegu bökur hvar hann hér já þá ertu að nota hérna tölunar það ekki sem að koma í aski jú þannig að ef við ekki og bíi þá verður við reyna einn eftir það ekki það fer inn í hérna ginsum og veik akkurat en hérna þá erum það um að ef við þið breyta tungum á hann já Jú, það hættan sko eins og brotstafunir í íslensku eru á öðrum stað þannig að hætt vega að þetta myndi ekki virka fyrir það Já, það var svo ekki og, stóri stafur allir gild en lengri stafur Jú, þess vegna hérna settum við þeim eitt í lower hér Já, sko með kommunar það spurning hvort að það hefði ekki einmitt hér átt að hérna sérstu, við höfum ekki gert þetta hérna nema að við komum til stafur sé bókstafur en verðum við sko, nú erum við svona stöðu þar sem við getum eiginlega ekkert annað en gert heldur en að debugga er það þú veist, ef við sjáum ekki hvar villan þá er eiginlega eina leiðin það bara að reyna að debugga þetta
Og það líklegt að villan sé hérna. Við getum prófað sérst að ef við stoppum hér þá og segjum hérna lokum þessu segjum debug start hérna enter a string notum sama bara Adam, komma var það ekki I'm Adam ok, stoppaðum hérna sko, fyrsta lagi hvað erum við að fá hér inn getur verið að við þurfum að setja að við þurfum að setja backslash nei, það eitt ekki að þurfa við sjá debugging windows what says sko hérna sjáuði þetta þannig hann voru lítill þessi gluggi hér en hann sýni mér sko það fyrsta sem hérna str sem þá viðfangið eða leppurinn sem að kemur inn og fyrsta spurningin hann réttur sko hérna Madam, I'm Adam, hérna stendur Madam, I'm Adam, þannig að inn í STR leppnum raunverulega það sem að notandi sló inn en það ekki í lower vorum við ekki búin að kalla fallið get string lower string make lower það ekki máli? Ég sendi STR hér en ekki hérna lower. Þannig að þarna sjáum við, sko, maður starði á þetta og sá ekki villuna og maður sér þetta ekki fyrir en maður fer í aflúsununa. Það var þessum tímapunkti það sem ég sé, byrju, þetta í stórum stöðum en ekki í litlum stöðum. Þannig að eitthvað að og þá vísar þetta á hvar villan raunverulega það ekki? Þannig að við stoppum hér getur sagt hérna stopp debugger og breytir þessu í lower string spurning hvað gerist nú Madam I'm Adam já, nú allavega krassar ekkert en nú fæ ég sjáu þið í nullta hólfi í fylkinur fjórir það áttu að vera tíðnin á A það ekki? A, Madam 2A, Adam 2A svo kemur A, B, C, D hérna, tveir fyrir D það eru 2D en það þetta óþælt að þurfa að lesa svona úr þessu sko, ég sé ekki hver hvað að tala á við hvaða bókstaf en ég þarf að reikna það svona sjálfur út þegar ég horfa á þetta þannig að við ættum það ekki að gera þetta aðeins auðveldara fyrir notandan hér skrifa út fyrir hann hver samsvarandi stafur ef við segjum hérna sé át já, við skulum bara reikna út stafin kalla þetta bara letter er sama sem eitthvað og svo ætlum ég að skrifa hér út sé át letter bæta svo við svona tvípunkti og einu spacei og svona þannig að skrifist út sko A tvípunktur tíðnitalan B tvípunktur tíðnitalan og svo framvegis og þá bara spurningin get ég hver er stafurinn? Byrjað á A og plúsað hvað? 1 eða I? I er það ekki. I er hlaupubreytan. Þegar I er 0 þá stendur bara að letterið sé A. Þegar ég orðið 1, þá verður letterið B. Þannig að þetta eiginlega svipa trikk og vorum að gera á þannig, eða ekki? Já, þetta bara með litla stafi. Enda ég að gera ráð fyrir að við séum að búin að breyta öll yfir litla stafi. Við að prófa þetta? Já, meinar að breyta öll í stóra stafi í staðinn? Já. Það
Í þessu tilviki jú, ég gæti alveg gert það sko. Já, já. Það kemur eins út, já. Sjáum við það einu sinni enn. Madam. Hvernig var það að koma? I'm Adam. Punktur var það ekki. Sjáum við, núna fæ ég A, 4, B, 0, C, D, 2 og svo framvís. En það ekki. Hvernig þá í dálkum meinar að Já A meinar sko að A bóstafnir komi hérna út og tölunar fyrir neðan með tapa milli. Já, já, það alveg hægt að gera að fara í svoleiðis æfingar sko. Þetta svona kannski einfaldasta leiðin svona. Já. Já. En það var sko við gætum auðvitað breytt í úttakinu sjálfu bara sko það ekki við gætum bara bætt við hér if setningu bara svona if r af i stærri en 0 þá gerum við þetta ekki það eina breytingin sem við ættum að þurfa Ok, hvað eigum við? Sjö mínútur.